Siinä on nyt vielä yksi saakoko seutun majustus. Siinä peitos. Se on kuin konfettipaper. Korovaitajaks. Päivä võetakse kummit paperit ümber ära ja varsti hakkame maitsema, mis seal sees on. Siin on nüüd näha see majustus. Kõige vasakul pool. See on nüüd siis Mardika tõuk. Priskem selline tüüp. Ja need kaks tükki on juba nukud. Ja need hakkavad saama siis täismardikateks. Ja minu käes on siis see mardikas tegelikult. Kes on siis tegelikult kunagi munenud siia. Ja nendest munadest on siis tulnud need tõugud. Ta on mingi kärsakas. Ma vaatan praegu. Tal on niisugune suur lont. See on ees. See on hästi kõva. Sellega ta puurib siia koore sisse augud. Ja siis muneb nendesse aukudesse munad. Ja sealt tulevad siis need tõugud. Ja tõugud on siis see majustus. Tõuke süüakse nii toorelt kui ka praetult. Ja veel mitmel muul erineval viisil. Ja see saako puu on langetatud mõned kuud tagasi. Ja lõhn on nüüd rammus. Peaga, ma ütlen ausalt sõnniku lõhn. Ja selle sees nad siis sigivad hästi.